Horlama bir ses değil, bazen nefesin durmasıdır. Boğaz kaslarının gevşemesi, dilin geriye düşmesi hava yolunun daralmasına neden olur. Gece 10 ila 60 saniye nefes durması, beynin panikle uyandırması kişinin bunu fark etmemesidir. Ama kalp fark eder. Kalp krizi riski ve inme riski artar. Çok yüksek horlama, boğulur gibi uyanma, aşırı uyku hali gibi belirtiler tehlike işareti. Yan yatmak, kilo kontrolü ve alkolü bırakmak önerilir. Gerekirse uyku testi yaptırmalısınız. Horlama şaka değildir. Sessiz bir çığlık olabilir.